Banda, acaba de pasarnos algo bien cañón. Nos acaban de poner una corretiza. Relata, compañero, lo que acaba de pasar. No mames. Ahorita veníamos bien tranquilos Por su puta madre. grabando. Y de hecho, por eso estoy usando la luz roja, porque no se ve de lejos. Entonces nos ayuda como a avanzar un poquito más. Veníamos, pues, o sea, acabábamos de empezar la dichosa exploración. De repente empezamos a escuchar dos motocicletas que venían hacia donde nosotros estábamos. Ajá, o sea, primero empezamos a escuchar motocicletas y dijimos, no, ya valió, o sea, estos güeyes a fuerza o nos vieron ahorita con las luces o no sé qué onda. Y de repente empezamos a escuchar unas risas, pero varias, así que venían subiendo por donde veníamos nosotros. Y pero eran un montón y unas risas así bien macabras, o sea, neta y no de terror, bueno, sí eran de terror, pero no de fantasmas, sino como de tipo Guasón. Ajá, o sea, eran como lacrillas. Entonces, no, pues nos echamos a correr. Y yo me vi y llegó un punto en el que ya no sabíamos para dónde. De hecho, nos estrellamos contra una malla. Y nos tuvimos que dividir. Yo me fui por arriba y Sadrak se fue por abajo. Y no sé, o sea, me fui corriendo y ya no vi a este carnal. ¿Qué man? No mames. ¿Qué pasó? Aquí estaban las personas que te dije, que había dos güeyes. Y ya no hay nadie. Aquí Sadrak vio a dos personas. A la verga, güey. Hay uno aquí en el pinche columpio. No mames, ya me jugaron al mago. Y como les iba diciendo, pues yo me fui por arriba y Sadrak se fue por abajo. Nos separamos, de hecho me dio una taquicardia allá arriba. No grabé nada porque pues iban a ver pura oscuridad y nada más iban a escuchar como que nuestros jadeos, fuera sin albur ni nada, o sea, nada más iba a escuchar cómo íbamos corriendo, pisando ramas y toda la onda. De hecho no sé ni por qué estamos regresando, sí, por acá fue donde, ay Dios. De hecho no sé si se alcanza a ver en la cámara, pero ya bajó la neblina de nuevo. Again. Siempre nos pasan cosas con neblina, güey. Pero veo ahora como que está más espesa, ¿no? Sí. Y ¿escuchaste qué? Las motos. Y como que alguien estaba hablando. Bueno, vámonos hacia el otro lado. Chingada, güey. Sale, amigos, pues si se siguen escuchando cosas allá abajo, es la barranquilla en la que veníamos. Y pues no vamos a bajar porque, o sea, sabemos que no son fantasmas, obviamente, ni la Llorona, sino algo mucho peor, sino el Brian O el Kevin. y el Brian y el Kevin contraataca. Entonces, por eso mejor optamos por ir a ver la graciosa huida. Sí, o sea, vamos a ir hacia el otro lado. Y pues a ver ahorita dónde llegamos. A ver, banda. Aquí seguimos en el trayecto buscando otro camino, ¿no? Ya lo vieron, nos corretearon, sobrevivimos, gracias a Diosito. Pero ahorita estamos un poquito... ¿se acuerdan que aquí les dije que si me bajaba me iba a romper? Ay, Dios. Me lleva. Ay. ¿Por dónde era? ¿Por dónde bajamos? ¿Por ahí? Sí, era por aquí. Ah, bueno, pues vamos por ahí. Creo que mi stage menos favorito era el de el bosque. Ah, buena idea. Voy a poner la tonadita del pueblo La Banda. Así esta no era. ¿O sí? No sé. No sé, pero sí, no sé.
Oye, espera. Normalmente no hay animales. Aguanta, ¿y el árbol que explotó? Está ahí abajo, ¿no? Ah, yo ya me estaba espantando. Dije, no manches, que ya lo quitaron un pedo así. A ver, creo que es por... No, sí, por ahí por donde vas. A ver, ya ¿Sabes regresamos. qué es lo más cagado? Ah, Que aún está vivo. sí, sí, todavía está verde. Regresamos al árbol. Ah, mira, con estas ramitas luego encuentras agua, dicen. Ay, sí. Deberías traerte esa rama, ¿eh? Porque después de lo que pasó... Ya. ¿Qué? Un pinche palazo si estuneas a alguien con eso. Igual y si ahorita encontramos una rama más grande. No, sí está muy grande este pinche árbol. Ah, mira, aquí hay una rama más grande. Pero no me salga una. No sé si quieras esa o la que ya traes. Te juro, por Dios, que creo que escuché un grito. Ya. A ver, aquí está esta cosa otra vez. ¿Te imaginas que hubieran cambiado los símbolos de la última vez que vinimos a hoy? Híjole. Pues no ha cambiado, ¿sí? Pues gracias a Dios, no. A ver. Seguimos por el camino. Ay. Aquí está esta cosa de nuevo. Ustedes perdonarán que no estamos narrando, pero la neta venimos culiados. Sí, nos paniquearon y... Mira, alguien bajó, creo que bajó por alguien por aquí porque... no sé, pero yo me acuerdo que ahí habían unas ramas. Las ramas están un poquito más para acá, o sea, siento que alguien... ¡Ay! ¡Ay! Alguien sí bajó por ahí. Es que para ir para allá abajo Banda, no es jalada. Mi Watt se volvió morado y como que se... No sé qué le pasó. Güey, algo se escucha que está subiendo, güey. Se supone que no creemos en fantasmas, pero están pasando cosas bien raras. Oye, aquí estamos. ¿A 8 de febrero? 8 de febrero, creo que no hay nada, Pues no debería. nada demoníaco en estos Supone que días, ya ¿no? pasó el Año Nuevo México. Ay. No sé por qué tengo el presentimiento, banda, de que vamos a tener uno de esos videos en los que salen en las noticias y encuentran a dos jóvenes muertos en una barranca. Se los chupó la bruja. Entonces, ¿están escuchando gritos, banda? O sea, no alcancé a grabarlo, pero se están escuchando. Ya no voy a hacer la jalada de la otra vez de que me bajé por ahí porque ahí me quedé atorado, entonces... A ver. Solo ten cuidado con el... Es que dame la cámara. A ver, va. Ay, te odio, celular. Ay, aguas. A ver, tú adelante si quieres. Y no porque el burro por delante, sino para que por lo menos vaya ya trazando el camino.
porque yo estoy aquí con unos problemas técnicos, porque como ya vieron mi celular, no sé si se está volviendo marihuano. ¿Qué escuchaste? ¿Todavía traes tu rama? Ay, ¿para qué la avientas? A ver. ¿Será que está prendiendo su lámpara? Ah, sí, no les comenté también. Otra de las cosas extrañas que pasaron es que traemos otra lámpara que yo la cargué, estaba al 100%. Y de repente se descargó en la persecución cuando nos estaban correteando, que me lo volví a encontrar, que ya después de que nos habíamos separado, todavía estaba bien la lámpara. Sin embargo, así de un momento a otro se apagó la linterna y ya no supimos ni qué hacer. Sí. Déjame tirar hojas. Ok. A ver, intenta agarrarte de aquí del... Pues de aquí al lado, ¿cómo se llama? No, creo que voy a bajar acá, ¿no? Amigos, creo que ya nos estamos sugestionando de más, porque ya estamos viendo y escuchando cosas bien raras. Okay. Miércoles. Aquí estamos. ¿Cómo vas? Güey, ¿todo bien? Que si nos metemos más al bosque no nos va a dejar salir. También siento lo mismo. Ok. Estamos avanzando con mucha cautela dentro de lo que cabe. A ver, oye, checa tu celular porque yo ya no tengo cobertura. No, definitivamente yo ya no tengo cobertura. ¿Tú sí tienes? No. Ay, maldición. ¿Por qué vas para allá arriba? ¿Por qué vas para arriba? Deberías ir para abajo. Si vieras cómo es que ahora yo utilicé tu técnica y me funcionó, y ahora tú decidiste utilizar otra. Oye, a ver. Aguas, aguas, ¿estás bien? Va a ver mejor. ¿Qué estás haciendo, man? A ver, mejor me espera que bajes, porque si te resbalas o algo. Ah, ya fui a alarme. Va. ¿Estás grabando? Ajá. Ok. Agárrate de esta. Sas. Action Man, el verdadero hombre de acción. Va, sí, vente para acá porque por ahí ya vi y no se puede. Mira, ahí hay una rama. Más o menos, sí sirve por lo menos para espantar algo. A ver, en aquella ocasión, ¿cómo bajé? Creo que... Ah, sí, ahí fue el colchoncito de ramas. No, más bien de hojas. Sí. Como que ya estoy recuperando cobertura un poco. Ok. Nada mal. Oh, manches. No, sí está muy cañón bajar por aquí ahorita. No sé por qué se complicó tanto.
Quizás cayeron más hojas. No, pero... Probable. No, está medio raro. Voy a tener que... Tengo una idea. A ver. Quítate. Me intentan esto tanto. Te lo mandamos a la sopa de videos, mijo. Ay, sí. Sí, eso era más o menos lo que iba a intentar. A ver. Intenta bajar así ya. A ver. La vez pasada también por aquí empezó a fallar mi cámara. A ver, aquí está el árbol. Intentaré sostenerme. Ok, creo que es roca. No, eso no es roca. Eso es puras hojas, ten cuidado. De acuerdo. Porque pues ahí fue donde aterricé el otro día que brinqué. Voy a intentar brincar acá. Ahí está. Uf. Ah, te dije que esto era pura. Sí, estos son puras hojas, Ay, Dios, estoy hundiéndome. Ay. Las arenas movedizas. Las arenas movedizas son ahora hojas movedizas. Ah. Ay, se apagó mi teléfono. Aquí abajito hay un azotador, creo. No sé si sí lo sea o qué onda. Creo que sí. Ay, Dios. A ver, la última vez que vinimos yo dejé por aquí una rama. ¿No es esta? Ah, creo que sí. Ah, no, es esta. Es esta. Ah. Toma. ¿Cómo te extrañé? Aquí está la llanta por la que bajaste la otra vez. Hoy. Esto se ve más tétrico. ¿Cuál? Esto. Ah, sí. Ay, a ver. Ay, ay, ay. Uy, mira, nada más esta telaraña. Ok. Avancemos, avancemos. Uy, uy. Aquí arriba. You shall not pass. ¿Cómo es que siempre nos convencemos mutuamente de hacer este tipo de cosas? I don't know. A ver. Ay, ay, casi me caigo, casi me caigo. A ver. Hacia arriba, ¿qué hay? Sigo echándole por si nos sale una pinche víbora o algo así. Tener cuidado. Mira aquí un tronco, pero... Oh, ese es un troncote. Ah. A ver, aquí está la llanta de la otra vez. Esta salida está bien extraña. Ah, creo que hasta aquí fue donde llegamos. Que empezamos a escuchar ruidos raros y ya no seguimos bajando. A ver. A ver, amiguitos. Definitivamente no intenten esto en su... ¡Ah, no manches! Musgo. No, las arañas. Puse la mano ahí donde están todas las arañas. Tranquis, tranquis. Oh, aquí hay demasiadas arañas. Ay, voy a tener que aplicar
Uf. Va. Bueno, a partir de aquí ya es todo nuevo. Muchísimo polvo y muchísimas arañas aquí abajo. Oh, esas arañas panteoneras. Ay, sí. Sigo sin cobertura. ¿Tú tienes cobertura? No. Oh, maldición. La salida, esa sí me está preocupando un poco. A ver, aquí hay otra rama. Uf. Oh, no mames. ¿Qué? Qué pinche se le echó. Ah. Interesante. Y aquí tienen los oros. Ay, ay, ay. Ven. ¿Qué? Esta es una planta que se llama helecho. ¿Y ves estos puntitos? Uh-huh. Son los oros. Es la manera reproductiva de ellos. Y hay una araña, ten cuidado. Estas madres son tan viejas como los dinosaurios, prácticamente. Ah, ya tengo cobertura, gracias a Dios. Mira, enseñaron las clases y las prácticas. No hay nada más peligroso que el silencio total. ¿Are you sure? Más o menos. Pinches arañas. Esto está atascadísimo de arañas. No manches, ¿hasta dónde sigue esto? Medio le ando guachando ahí en la cámara. Sí está bien lejos. Es que esto cada vez se está poniendo peor de arañas. Uy, aquí está bien gacho. Esto es como una... ¡Ah, su madre! ¿Qué es esto, güey? A ver, ven. Es como una araña, pero... O sea, ¿es una araña o no sé qué es eso? Eso, mira, ¿ya lo viste? Ahí. ¿Dónde? Esa mierda. No mames, sí, güey. A ver, déjame salgo de aquí porque la neta ya... Güey, ¿Qué? alacrán. ¿Dónde? No lo toques, no lo toques. Acabamos de encontrar un alacrán, ahí se ve un escorpión. Ahí se ve un poco. Probando, a ver, vamos a buscar una pequeña salida de aquí. Ay, te odio, pinche cobertura, idiota. Verga. ¿Qué? ¿Por qué presiento? Pues tendremos que venir por donde entramos. Mira, aquí hay algo. Y eso estuvo, eso alguien lo hizo. Sí. ¿Eso fue una explosión? Más bien se escuchó como si hubieran tirado algo. Espera. A ver. Mira, yo digo que más, si seguimos un poquillo más para allá, a fuerzas tenemos que encontrar pues la salida. Mira, como aquí ya están habiendo como más plantas, creo, me imagino yo. Mira, como que aquí ya está agarrando más forma esto de que... O tal vez no.
¿Qué es eso? ¿Palomillas? Sí. Ah. Oye. Fuera. Fuera. ¡Ah! Cada vez estamos llegando mucho más abajo. Ajá. Entonces... creo que escuché una cascabel. A ver, fíjate para todos lados, porque creo que escuché un cascabelillo. Amigo. Mira, ¿qué es? Ah, no, pensé que eso era una subida. Mira, podríamos... ¿Cómo podemos pasar de aquí para allá? Porque por ahí sí se puede salir, ¿no? Ok, compañeros, estamos buscando la estúpida salida de aquí. Porque... Cada paso que damos se está poniendo peor el asunto. Ah, mira, ándale por ahí. Ah, su madre. Mejor meto un pie. Mejor meto los pies en lugar de meter las manos. Ay, ay. Solo puedes no recargarte en las botas. Sí, es lo que estoy haciendo. Mejor ando metiendo los pies porque... Aquí había antes algo, porque eso definitivamente lo hizo, pues humanos. Quizás podríamos ir por ahí. A ver, espérame. Tendríamos que hacer un parkour muy cabrón. No, y quién sabe cómo... A ver, déjame pensar. Si salimos por ahí... Mira, a lo mejor subiendo por... No, Vamos a tener que subir mucho. no, yo me refiero a que subamos tantito por aquí. Y ya que estamos por aquí, intentar dar un brinco para allá. Pero necesito... Puf. Amigo. Subir por aquí. Bueno. Nos podemos lastimar. O por acá, mira. Nada más. Se ve... De hecho, yo creo que se... Mira, ahí sí hay un camino. De hecho, sí se puede... Creo que está más fácil por ahí. Sí, yo puedo caminar más. Asoman las raíces. Sí. Este parecía que me va a caer encima. ¿Dónde estaba el escorpión? A ver, ahí fíjate, no le vayas a dar al escorpión un pedo así, fíjate si ahí sigue. O fíjate, porque también si no está ahí, igual y está en el suelo y te lo puedes poner, te lo puedes llevar en el zapato y no, pues así sería una tragedia, ¿no? ¿Ahí sigue? No está. Ah, me lleva. A ver si no me parto. Ay, güey, ay, güey. Ahí está. Uf, gracias. Ahora. Sí. Estoy bien gacho para allá. Estoy apuntándole a todos lados para... Oh, mierda. ¿Qué encontraste? Ah, no puede ser otra vez una de estas. Ay, güey. Oh, es como una madriguera, ¿no? Sí. Algo chilló por aquí, ¿no será una rata? ¿No alcanzas a ver algo por ahí? ¿En tu lámpara? No, y eso que le estoy echando a los dos. También otra cosa que me da nervios es que puedan caer piedras de ahí arriba.
Ah, cámara, cámara, ¿qué pasó? ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? ¿Estás bien? Hay que salir de aquí. Ok. Ah. No mames. Ah. Uf. Sin usar las manos. Ah, ok. No manches, sí nos hizo falta la otra lámpara. Y cuerda. Y cuerda. Ah, bueno, no encontré. ¿El camino? Sí. Para salir de aquí. Escuché algo por allá. Y yo me voy de aquí. Ahí les voy porque escuché un ruido. Escuché un ruido. A ver, echa la lámpara para allá, güey. A ver si puedes echar la luz para allá porque escuché ahorita algo. Para allá abajo. Para abajo. Ándale por ahí. Santa Virgen María. Vamos. Ok. Vamos. Cierra por aquí. Simón. Ouch. Se ve bien tenebroso para allá. ¿Si era por aquí? Siento que era para el... Ok. Ok. Sinceramente no recuerdo que haya sido por aquí, pero bueno. Aguas. Pues vamos. ¡Hurra! Salimos del río ese, de la... ¿Cómo definirías el donde andábamos? ¿El río? Bueno. Actualmente es más un salón. Pero, según yo veníamos más para... Bueno, habíamos la última vez salimos más para allá. Bueno, si pensaban que ya se había terminado esto, pues todavía no, porque aquí hay un pasadizo que no estaba la última vez, puedo casi jurarlo. Última hierba alta. ¿Estás listo? Pues ya que... Ah, mierda. ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? No, olvídalo. Está cerrado, ¿verdad? De acuerdo, regresemos por acá hay otro camino. ¿Escucharon eso?
fue una moto. Again. A ver. Ok, creo que la moto ya se alejó, pero mira, podríamos ir por ahí, ya que por ahí no hay ramas ni nada extraño. O seguir por aquí. A ver, vamos a intentar primero por aquí. Si no se puede otra vez, nos regresamos. Ah, mira, aquí está más limpio. Es interesante. ¿Qué cosa? Que primero estábamos en un bosque y ahora se parece más a un matorral. Ah. Sí. La civilización está hasta allá. Ahora, por aquí. Ahora, hay que recordar que cuando lleguemos a lo más arriba que vayamos a terminar, hay que cambiar a luz roja para que no nos vayan a detectar. Ok, creo que a partir de aquí cambiamos a luz roja. Aguas. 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 Y encontramos el camino. Ya esto está un poquito más tranquilo. Esperemos. Recuerden, no canten victoria antes de tiempo. ¿Qué? Hay algo que debemos de recordar, güey. ¿Qué? Siempre que salgamos es algo que literalmente te puede salvar la vida. ¿Qué? Si tienes una linterna, tienes que utilizar el código Morse Ah, sí. internacional. ¿Qué es? Toma 2, ahorita llegan 50 helicópteros. Ay, Dios, ¿qué hiciste? Ay. Se está escuchando un ave a lo lejos. Un momento extraño. Ay, sí. Bueno, ya salimos a un lugar con más. Ya salimos a la civilización. Y pues sí estuvo medio raro, estuvo medio extraño. Sí se escucharon gritos, así literalmente escuchamos 2, 3 gritos de mujer. Pero desgraciadamente no los pude grabar. De hecho, por eso prendía la cámara cada que lo escuchaba, porque dije, no, ¿qué onda con eso, no? Pasaron cosas bien raras también, la correteada que nos pusieron. Esa es una. Luego se le acabó la pila a la lámpara inexplicablemente. Por suerte traíamos otras 2. No, 2 no, porque pues son las 2 que traes. Y pues yo. Y y pues así, otra cosa extraña, pues no hay luna, ¿verdad? El día de hoy no hubo luna. Entonces, pues sí, estuvo tenebroso. ¿Cuáles son tus impresiones del día de hoy? No mames, amigo. Primero, que me asusté, güey, por la pinche correteada. Segundo, porque te dio la taquicardia. Ah, sí, no. Ya te me ibas a morir aquí. Y además, sentía que si nos adentrábamos más en el bosque no nos iba a dejar salir. Me hubieran valido chetos. Ah, también lo de mi celular, ¿qué onda? Ay, también tu teléfono, hijo de la chingada. ¿Qué pedo se le metió el demonio? Sí. Justo cuando íbamos a bajar. De Ya hecho, debimos haber desistido. escuchado las señales. Sí.